Danas je u trgovačkom centru DOC u organizaciji građanske inicijative Referendumski ustanak održan rock koncert povodom prikupljanja potpisa za raspisivanje 4 nacionalna referenduma. U ugodnoj atmosferi uz mnoštvo Dubrovčana nastupila su 3 dubrovačka benda: Silente, Valetudo i Ferrado. Mnogi posjetitelji iskoristili su ovu prigodu da stave potpis na zahtjev za referendum o 4 krucijalna pitanja, to jest zabrana uvoza GMO hrane, ponovno raspisivanje referenduma za EU, sprečavanje rasprodaja nacionalnog dobra i poništenje privatizacije. Koncert su osvojili članovi benda Valetudo. Zatvorili Ferrado. A najviše pažnje izazvao je dubrovački bend Silente, koji je svojim prvim singlom Terce na tišinu podigao veliku prašinu. A mi vas, dragi puče, ostavljamo uz taktove nadolazećih hitova. Čitamo vijekama kao zvijezdama. Ne puštaj mi glasa, ja ću na to složit tercu, dok svi dok ne pristaniš. Ja ću pozvati ljuda, ti se poprikrio vinu, prvi svata nema pjesme, samo terca na tišinu, samo terca na tišinu.